Hola chicos, bienvenidos a Kill the Plan, pero este juego que la verdad es bastante adictivo. Si no vieron el capítulo número 1, se lo voy a dejar acá abajo en la descripción del video para que lo vean. En el capítulo pasado estábamos acá, creo. Sí, nos queda este nivel. Vamos a pasarlo. Okay, estamos el tipo amarillo de nuevo. ¿Y qué carajo tengo que hacer? No entiendo nada. No, ya me morí. Creo que tengo que empujar esas cosas rosas para abajo, ¿no? A ver, ahí va. Ok. Bitch. Ah, ok, creo que ya entendí. Creo que tengo que empujar todo abajo, pero no la del medio, porque la del medio se empuja con la que está a la izquierda. Ok, voy a la izquierda ahí y empujo esta. Se vaya el tipo ahí está. Y después se va a caer en el hoyo. ¿Se cayó? Ahí está. Yeah. Ok, ¿rescata a la princesa? No te preocupes, princesa. Nos hemos hecho cargo del Stalker, el plomero que es Stalker. No tienes que moverte a ningún otro castillo. Ganamos, o sea, el juego se trata de eso. Se trata de que Mario es un stalker y quiere stalkear a la princesa. Y la princesa está asustada y nosotros lo estamos ayudando. Pero en el juego de Mario nos hacen creer que Mario es el héroe, pero no, es un maldito stalker. Ok, vamos con el siguiente nivel entonces, con el siguiente mundo. Vamos en el mundo 4 ya. Ahí está Mario. Se dirige hacia la princesa. ¡Destrúyalo! Mario trae... Ahí va la princesa. ¿Qué pasó? Ok, ahora Mario se dirige hacia la princesa, hay que salvarla. Ok, ¿acá qué hago? Le vamos a saltar acá y se fue el desgraciado. Fue su madre. Ok, ahora sí que sí. Le vamos a saltar ahí y... ¿Qué pasa? Ok, lo hago saltar y me... ¡Hijo de tu madre! Ven para acá. Salta. ¡Oh! Ahora ahí va. Hijo de tu madre, ahí está. Mario. Mario me tiene así como que... ¿Qué hago acá? ¿Qué? No entiendo. Ok. Lo acepto. Ok, aquí tenemos que ocupar el poder del equipo. Ok, acá usa el espacio para saltar. ¿Qué hacía con este? Este explota. No explota. Hay que solo acercarse al tipo. ¡Oh! Ahí está. Ah, tengo que dejar que se coma todas las monedas primero. ¿Cómo hago? Ok, tiene que saltar ahí entre medio justo acá. Tiene que saltar justo ahí. Tiene que caer. Lo tengo que calcular para hacerlo saltar ahí. Tengo que calcular. Ahí va. No calculo bien. Tiene que saltar un poquito más acá. Ahí está. Aquí, ahora sí se puede morir, Ahí te mato, hijo de tu madre. Ahí está, había que pensar. Ok, ¿qué más? Está volando el tipo ahora. Ok, ya entendí. Ahí va. No entendí. ¿Cómo le hago? Ah, ok, lo espero acá. Ven para acá, hijo de tu madre, te espero acá. Ahí está, bitch. Ok, el tipo está volando. Ok, hay que esquivar las pelotas por mientras. Ahí va. Aléjate de mí, bitch. Aléjate. Ok, ahora viene para acá y ¿cómo lo mato? Ah, perdió las alas. Ahora te puedo matar. Ok. Tengo que esperar que se le caigan las alas y golpearlo. Ahí va. Aquí cae. Ahí cae. Así que tengo que... Hijo de tu madre. Ahí cae. ¿Dónde está la flecha? Ahí cae. Así que ahí tengo que calcular que va a salir como por acá. Así como que... ¡Wow! Hijo de tu madre. Ven para acá. No. Lo hice. Presiona para lanzar un boomerang. Ok, puedo lanzar un boomerang. Ok, boomerangs. Ven para acá. ¿Cómo? Mis boomerangs no llegan donde está él. No puedo. Mis boomerangs no llegan. Ahí llegó uno. ¿Cómo lo hice? Uno llegó. No entiendo. Mis boomerangs no son lo suficientemente lejos como para matarlo. No entiendo cómo va a funcionar eso. A ver. Creo que... Ok. Ya entendí. Hay que lanzarlos de espalda. Así. Y ahí le van a pegar. Bitch. Cuando uno los lanza no llegan lejos, pero cuando se devuelven se van al carajo para atrás. Ahora sí que sí. Ah, ¿aquí qué? Ah, este tipo de nuevo. Ok. Ah, ya entendí. Los lanzo todos para atrás. Ah, no. El tipo se va volando, eso no es bueno. Ok, ya. Hay que saltar nomás y ya. Wow. Está difícil, pero se puede. Ahí está. Bien. ¿Se dan cuenta que cuando pierdo un nivel o gano un nivel le pego a la silla de todas formas? O sea, gané. La cosa es pegarle a la silla. Ok. Ahí está. Ah, ya entendí. Oh, casi me matan, pero no importa, lo hice acá. ¿Qué? Salta, carajo. Ah, ya entendí. Soy de esos que cuando salta me pongo abajo. Ahí está. Y ahora se mata. Ok. Hijo de tu madre. Me pongo acá. Ok. Funcionó, no sé por qué funcionó, pero funcionó. Ok, siguiente nivel. ¿Qué hago acá? The fuck? Hey, no puede volar el tipazo, no vuele. Oh, ya entendí. Ahí está, mira. Ya entendí. Tengo que hacerlo rápido. Ahí, guapa. Ahí estaba, tenía que ocupar el coso que estaba allá arriba para aplastar, para matar a Mario. No se preocupen, tengo todo controlado. ¿Qué carajo hago acá? The fuck? Ahí voy yo, miren. Me fui. Tengo que hacer que el tipo agarre las monedas acá. Ahí. Agarra la otra moneda ahora. La otra moneda. No funciona así, Mario, no funciona. No quiero que me mates tampoco, hijo de tu madre. Esto está complicado. Hay que pensar acá. Ok, hay que hacer que rebote ahí. ¡Lo agarró! Lo tenía todo calculado. No duden de mí. Lo tenía todo aquí. Tenía un plan maestro acá. Ok, ahora, ¿qué carajo? Dice, presiona S para lanzar... ¡Oh!
¡Oh, qué buena! Ahora saltan y te como, bicho de tu madre. Puedo lanzar como las cosillas, después las puedo controlar. O sea, los lanzo, ahí va uno, y los puedo controlar. Ah, se me perdió uno. Ok, no puedo perder ninguno. Si los pongo todos encima de todos, ¿qué pasa? ¿Se puede? A ver, ven para acá, Mario. Bitch. A ver, creo que se puede, creo que se puede. Y luego pongo uno por acá. Ahí va, ahí va. ¡Ahí está! No sirvió de nada el de atrás, pero no importa. Sirvió. Ok, ¿acá qué hago? No puedo hacer nada, los puedo lanzar por acá. ¡Sálvela, amigo! Ok, no sé qué tenía planeado, pero salió lo que no tenía planeado. Ok, ya entiendo, creo que ya entiendo. Creo que tengo que hacer a uno saltar y luego... okay. Creo que tengo que hacer con este, que salta así como que... ¿Cómo que no? Está complicado, esto está complicado. ¿A qué les voy a decir que no se zip? Oh, ok, lo hice justo por un pelito, pero lo hice. Ah, ok, ya entendí. Hay que, justo cuando salga, hay que apretar para arriba y me lo como. Ok, ¿ahora qué? Hay por todos lados ahora. ¿Cómo que? Ah, ahí está. Ah, ya entendí, había uno por arriba y por abajo. Ok, hay que esperar a que pase. Y ¡pum, bitch! ¿Cómo? Ah, ok, no, o sea, el tipo estaba con esa cosa que no lo puedo matar porque está como cubierto por la estrellita, pero había que empujarlo, o sea, lo hice bien. Ok. Ah. Ok, hay que esperar que Mario se coma todas las estrellas. Ahí está, se las come todas y empieza a dispararle al tipo. Ahí va. Le pega una. ¿Cómo la esquivó el hijo de su madre? Ok, esperamos de nuevo tranquilamente, con paciencia, no hay problema. Hola, ¿cómo estás? ¿Qué me cuentas? ¿Todo bien tu día? Ok, aquí. Ahí va. ¿Por qué está apuntando abajo? ¡Ah, puedo apuntar! Pero no hay que esconderse para que el tipo no rebote. Y luego... ¡pum, bitch! ¡No! ¡Hijo de tu madre! Ahí va. ¡Ahí está! Bueno, chicos, y eso fue el video número 2 de Kill the Plumber o mata a Mario Bros. Básicamente mata a Mario Bros. Bueno, chicos, espero que les haya gustado el video. No se olviden de darle me gusta, ya saben que me ayuda muchísimo. Y si quieren, recuerden que si quieren más videos de mata a Mario, solo tienen que darle me gusta a este video. Nada, suscríbanse que subo videos todos los días. Los quiero mucho, cuídense. Hola. Ahí va. Estamos aplicándolo para que nos sienta dolor el tipazo. Ahora podemos inyectar la anestesia local. No me gustan las agujas, no me gustan. Ok, va. Esto le va a doler al tipazo. Vamos, Juan. Cuidado, Juan. Aprieta.